Okay, hindi irugin mga kasin dati problem of the day. Kat sagudahin nga iti surat, ti pakasaritaan ti parikot iti biyag ni Maricel iti Singapore. Dear Cassie. Hello ba again, happy watching kini Manang Veron, Manang Veronica Jerez Manuel dita Baay, Patak City. Ni Lizelle Joy Kakal Batilo. Watching from Singapore, apo. Kalugaran. Pada ni sender nga dat Singapore. Hello ba kini Lily Ragodo. Idi dahil ko gundaw. Kanya lakit kami ni Neti. Adahang Uber nan. Pagtiritir pa iti dila ko. Uri na kasanumot mga kasin. Uri na ti kasanumot tinum tayo. Talagang kuldingen kalbitin da tayo matlata. Di ka mausar lata mo ti dila tayo siya. Isang nga kabigatan nan, stress ti dila. No? Nagriga. O kita katawa na. Iti dahil ito yung agundaway intay man nga rod amuen no anyamet ti pakasaritaan ti parikot iti biyag ni Maricel ken ni Maricel nga agkit-kit daw iti pamalakad tayo. Kitkastoy man ti linawon ti surat ni Maricel. Dear Kasinyong, sakbay man ti amin, kat idanon ko man tinabara nga kablaw ko kada kay amin nga taga-Nemor si studio. Kastameten dagiti padak nga agbibuya, ken dumdumngeg. Iti da ito yung atawen ko laeng nga na narugyan ti nagbuya iti programa iti Facebook. Umanay lang aliwliwa. Aglalo no adda problema no mapanbanog kapo iti katatrabaho. Kad naawis met tiriknak nga mangibinglay ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Asapay ko maikandak to met iti balakad. Irugik man ti pakasaritaak idi adak pala dita Pilipinas. Idi tamarik nami ti rigat ti biyag. Ay, anya tinapasamak king ka, Maricel, anak ko. Nanang, api nga kastatilangam nga nasang pitak dito'y balayaw. Kuha ngamin, nanang. Nagrana kami ngamin kini Manang Marites itay. Ni Marites nga kabsat ni Maki nga asawam. Uwen nanang. Kud apay, inanano na ka? Nalabas ngamin di pa nagsasauna nanang. Ibaga na nga, awan ka no tinamnamamin nga dumuras pa iti biyag mi kini Maki nga kabsat na. Ay na, nagalas mo ti ugali na dahi nga ipag man. Nagluko na tan. Di ko mamata asawam ti pangibagaan na. Ay di na nga taam mo aya. Nga rumbeng laeng nga ni Maki nga kabsat na ti sidirin na sa angkit di nga sika. Jak lang amin kaya ti Maki bibiyang nanang. Jak ti Maki apa kanigit ti partidos ni Maki. Uwan angam madimod day ta Ni kumamot Maki ti sidirin data isong karot ti asawam iso ti lalaki. Kadrumbeng nga iso ti mangbiag kada kayo nga agiina. Babam na tananang day takot. Kung konsintirim ti asawam. Day jay tumod kami nga lalaki. Awan unay amuna. Kasla agdadata nga awan ti arapaap na iti biyag. Anya aya ti bagbagada kada kayo. Kat ibaga ni Manang Marites nga. Mangnamnama kami kanulatan kadagiti may purupuruwak nga tulong kada kami. Day takot ti kuna. Day ta asawa magaputa adda manong na nga da jay Saudi. Tumultulong kada kayo mangmangtid ti abas tuyo. Kat kasta nagsadot-sadot. Baliwak to ang kasarita ni Maki nanang. Ay iwan
aggunay kay mo't ngamin nga aggasawa nang nagruna iti asawa ta iso ti lalaki kakaasi launay digiti apo ka. Alawin nanang magbaga akto ti asawa. Samula tangi kaskaso dagiti kakabsat kon. Maricel, bakit? Uwin ala kayang kanayon mo nga kasi ti bagada, kanayon da kapasagidan. Tunggal agrana kami kinimanang mga marites. Kasta ti bagana nga awan tinamnamatan nga, dumuras ti biyag tayo. Sungorti ko nakabayam la ti itaan, among ba't nga kasi ti ugali da? Uwin nga ipalubos mo kadilatan nga, arig na imamamigdakan, Maki. Babaam latan. Saan kami tagpapada ka di kakapsat ko? Awan lang mo ti aramidem? Awan lang panggapin nga aramidem? Tapnoan niya. Katapno na saan da kang imamamag? Kita awan di mabalin Taos tumot ti bagbagada. Agpaisumot ngamin nga narigat ti adda nga biyag kadata. Uwin nga rod. Amom nga narigat ti panagbiag ta. Anya trumbing nga aramidem. Sikat padre di pamilya, Maki. Kataan nga roti mabalin. Nakas ti matibiyag nga adda kadata. Nyalahakit din ay. Anya roti kit mo nga aramidem. Gat no, manmanumadlat amo katrabaho. Kit, no, awanti among masabali nga pagtrabaho, no, saan nga iti talon laeng. Palubusan ang karot nga agabrod. Anya? Agabrod ka? Kituwen. Jakayat. Anak ko lang. Jakayat. Ay, jakayat nga agabrod ka. Api nga di mo kayat ngamin. Naibagak keng ka idin. Idi damom nga insing-asing kanya nga agabrod ka. Saan ka nga palubusan? Taapi nga di nakpalubusan. Ha? Uri kat nanakam mo digiti anak tan. Uray. Kasano kami pengarod nga agaaman awang ka? Kit anusan ta Maki. Kaysa ti kanayon na tanga kastuyin nga. Kanayon da kang mamamag dagiti kakabsat mo. Kanayon tila tanga mangnamnaman iti abastuda ti tulong ti sabali. Nga anusan tila tan maanyaman ti matigidam. Basta jak kahit nga agabrod kagaputa, jak maanusan di kita ubing. Sano ka mga ditoy? Kanjak una mo tagluto. Sinorte mangiluto ka di kita anak ta. Bilinak ni nanang ko. Urino, kanayon nga umay sumarungkar dito, ita ilutuan na di kita apu ko na. Basta, saan ko kaya? Ay. Naperdi man tirabi ikon. Adda pa'y plano ko mga. Nga niya. Saan? Sa nabalin, nagdigdigosak pa'y. Nagkiskisak pa'y. Nakabangbang luak pa'y. Angem awanin ti ganas ko pa'y. May kaman dito, isang kang nagpapauyo Saan? Naperdi ti mood kon. Sorry, Maki. Saan mo to ngamin nga ululitin, daytan? Amom lang aro din nga kahit nga gabrod ka. Ipilit mo pa'y laeng. Adan to lata dumting nga gasat ta. Tinasisita, Maricel. Naragsak ta nga gasawa. Awan ba't ti pagkurkuranga keng kasang ka di? Halos rin nabi imot na paragsakin ka. Sakit ita, ipilit mo nga gabrod ka. Kasanon to pengarod? Ha? Kasanutan to pengarod? Alas ko nangarod din Sinanay naktumot ngamin nga rin nabi Sa amin ibaga nga madayo ka, agabrod ka. Stone, Uwin, maawatan kan. Bakit jak maanusan di kita ubing? Sakbay nga nagasawa ta, among nga jak na anos iti ubing. Uwin, Stone nangarod din. Ngim kinet naklata, gaputa ka na yung kang maparagsak. Ha? Gusto na nga ro din Uy. Maturog tan.
Awanin timod ko pa eh. Maki, sorry na. Nagkiskis ka itay ko na. Awan ti Serbina ang nagkiskisak. Tawan met timod ko. Malan sorry na. Alam mo yun, saan ko nga ipilpilit pa yung agabrod ha. Please. Saan mo nga imasin dat? Saan mo aprusan? Tsaka nga maturog tang nagpapauyo ka. Malan sige. Pukawek ti pudot ti ulom. Itapay. Please. Papudutek ti ulom ti babatap no lumamiis ti ulom ti nga to. Tala ka man. Walan tsaka kahit nga maturog ta nga apat amumit lagayam. Api nga ipilit mo pala kami ti agabrod. Sorry na. Diyak kami kaya di kati ibagbaga. Di kati kakabsat mo kanya. Kung nakmat kami kaya kakati mo kaskaso idan. Gusto na nga rin daan tayo sublik tayo mood mo. Sorry. Nagbanglo ka nga talaga. Amumit nga nabanglo. Kahit asawin, nakaplano. Pinardimat. Gusto na rutin saan mo ipalpalagip ng hinin Iungap mo tangiwat mo Isarsarit ko ti dilak. Di mo kiti iungap tangiwat mo. Alaman lang rutin. Ngiminto maminsan. Samon, uwin ko na kumat. Sorry. Agkanak nga rutin Sikati mga agik kanyak. Ito naka-arte ka mo. Naka-pride ka. Sa anak lang ang maparparag sa kakanayon. So. Ikatim ta t-shirt ko. Kasi dati. Kasi dati, iti paborito. Uwin, amo. Nakainga rin. Nagsublimat siguro ang timod mo, lakay. Aglalo manen naging kan di tayo nagpaitan di kiti lupok. Uwin, maganatang kaunay. Makadano naktumat la dita. Sa mo na ngamin isagad tapos saan nga dumalon di ta karabukob mo. Amo kami nga magustuhan no idanon ko iti karabukob ko. Ay katun ang no maltutan ka ba? Deti la oneti. Pangayayataking ka, lakay. Taoray no kasana trigat ti biyag. Kaslawan anyaman na king ka. Ipaay mo lang tati ka sa pulag. Kanayon nakaparparag sa akin. Kanayon nakbataparparag sa akin, Maricel, bakit? Iso nga uray no anyaman ti bagbagata kiti tattao king ka, kadata. Saan mo yung ikaskaso ida? Ti nasisita, naragsakta. Wen, adot kwartada kiti duma dita. Adala talga da trabaho da. Adala pinta sa balay da. Adaluglugan da. Angem, adangar kastoy da. Baka awampay kit din tabisi da ngagpapabaknang. Bisi da kadagiti kwartada. Bisi da ngagwalwaldas iti kwarta.
Idinto nga data. Oh, oh. Bisita nga mang parparagsak iti maysakin maysa. Kituan, dahi tamot ti Serbina ket ti addaan asawa. Tapno paragsakin dati tunggal maysa. Saangkad nga ti sabali nga agpapabaknang. Ay naaya. Dahi ti ti makuna nga naragsak nga agasawa. Kastoy, kaskadata. Alawin. Anyamot daytan. Madamak nga kang kanin, nagdiskurso ka. Ibagbagak laging ka. Ibagbagak laging ka, no api nga saan mo nga rumbeng nga apalan na kita na duma. Saan mo nga ikaskaso, ipangpangag, nagiti sasauda. Tadi dalaan mo. Di dalang mat mo baka sikat apalan da. Lumaamuan da. Tiyar aramitin ta. Rinabi alawin gusto na. Apay apalak dagiti nagugwapot motor na. Uray man kidi ragraragrag ti motor ko. Uray man kidi naka PCX 160 dagiti dodoma dita. No awam mo ti kastoy da. Apalak kidi itan. Uray man no daan nga wave 125 lati motor ko. Alas to na nga ro dun anya daytan, agsensentimiento ka, nga madama kang kanag. Ibagbagak laking ka. Saan nga nasisita at kinabaknang? Nasisita daytoy. Daytoy, kanayan ta nga maparagsak, ti magita, ti maysakin maysa. Mapagustuhan ta tirik nata. Uwin nga rutin. Tugawang ka nga rutin lakay. Rumbeng na laeng. Itay palaing nga rurayan na ka nga tumugaw. Saan ka ding osto ti kunat? No nakatugaw ka kanyakon, malipatam ti rigat ti biyag. Ngamin, uray no saan tayo nga maapurdan ti igatang iti tiket ti eroplano. Ngin babayin ka dito pa nagtugaw mo pala kanya. Kaslakalan tumtumpaw. Kaslakalan maitay tayo ka mapaniti langit saan ka di. Gusto na nga rin din karget mo ti agsinsentimiento mo. I love you lakay. Uray no narigat ti biyan. Kanayin mo nga iparparik na kanya nga naragsak talatang nga duha. Kasta mamut, bakit? Ipatpatag kamit unay-unay. Iso nga, saan ko kaya't nga ginatayuta? Aglalo kat nasanay tanti kastoy. Sige, rugyaman bakit? Maricel, Maki. Nagalistuak. Mapanin. Maitayo ka akong. Sige, sabayan kan. Ang malaki baro ko mo. Maki. Anya ti kunam. Madiday ta nga kapanunutan ti asawa man ako. Porket kanayon yung nga maparagsak ti bagiyaw. Kasano ka rodan dagiti apu ko. Nanang, ure makidi kanayon kay nga agpanakpak renabi Kat kasano nga rodan dumakal dagiti anak mo. Dagiti anak yo. Kasano dagiti apu ko. Anya, mapakanyon dagiti apu ko yo. Babayin ti biya sa asog kin arang inyong agasawa. Nanang, ay naapaw mo na kay Matan. Panunutin nyo Dagiti anak yo, masakbayan ti anak yo, ti panunutin nyo, ti importante. Sangkit di nga deta ka, kanayon nyo nga
Panag-chik-chik-chik siya, tira na nabi eh. Nanang, ay la, Diyos ko aya, iramraman nyo, dagiti apu ko. No, awan ti arapaap yaw, para iti bagbagi yaw. Panunutin nyo, dagiti apu ko, dagiti anak yaw. Iramraman nyo idat kinarigat. Kasano nga rodan ti panagadaldan, no kasta kay tulatan. No, awan ti tulong ti sabalin. No, awan ti dumting ang gasat kada kay dituyan. Nagsayaat ko man no, palubusan na ka nga mapan abroad. Ala, baliwak to nga ron nga kasarita ni Maki nanang. Rubeng laing Rubeng nga palubusan na ka nga agabroad. Taing ka manggad iji balasyo taaw. Tapno no, napinpintas mo't laing ti masakbayan digiti apo ko. Uno saan? No di na kahit nga umadayo ka, no di na maanusan digiti apo ko, akit di isulat ti agabroad. Saan nalaki di nga maanusan nanang? Angin baliwa ka kasarita. Ibagak nga, tulungan nyo isuna nga, mangkita ka dagiti ubing. Ay naaya, ang problema kanyak, tinasisita, palubusan na ka abroad. Binaliwak nga ron nga kinasarita ni Maki kasin yung kalimpagpakaasik keng kuana, nga uray no may salay nga kontrata, padasem milaeng, tabaring no, baring no, may ruwam min tumetlaeng. Di nga min panunutin na unay kat digiti ubing, digiti anak mi, amang ano mabaybayan na, tasaan na kano maanusan ti ubing. Ang impasiguradok met keng kuana, nga saan nga baybayan ni nanang ida. Una nasken nga panawan na kininanang, ibati na kininanang, no kasta nga mapanagtrabaho, agtalon, ano, dapapanan na, ibilin na kinanang, mapanabantayan iday, di balay mi. Aging nga na alukoy kumetlaeng ni Maki kasin yung, imbag ata na amiris na metlaeng nga marigatan kami to nga mang paadal ka digiti anak min uri duwalaeng ti anak min narigat nagastos mit nga ron ti agbabasa agkasano nga ron din into no agkolehyo da alangan mo't nga ipalubos mi nga digiti anak mi kat may pada kada kami nga saan nga nakaturpos iti kolehyo. Kandi pa ipanpanunutin na kasin yung kiti pan nakaikawa mi nga agin nadayo kami nga agasawa iti damo nga gundaway. Kaya imbagak met keng kuana nga uray ta adamit ti cellphone. Mabalin kami nga makapag video call. Kaya insingasing ko keng kuana nga aramiden mi dagiti ay aramiden ti kaaduan nga adan iti LDR. Nga mabalin mi nga pagustuhan tirik nami babayan iti video call. Naragsak met ni nanang tapinalubusan na kon ni Maki. Aglalo idin ta dandanin ti panag-flight ko. Kompleto nga ro den dagiti papel mo nga agabrod Maricel anak. Uwi nanang. Iuray ko lang yung panag-flight ko. Ay na. Ay, urek lang na bang aran. Imbag ata pinalubusan na kamatlaing ti asawam. Tandi ko man nakakaasilatan dagiti duwa nga apu ko. Wen nga rod nanang. Naamiris na matlaing kamaudyanan na. Nga, para ka dagiti anak mi. Uray saan nga para kada kamin. Naruam kami mitirigat. Kini Maki. Uwin dahi tat panunutin nyo, dagiti anak yaw. Saan nyo palubos nga tinapadasan nyo nga rigat, kat mapadasan mo dagiti anak yaw. Uwen nga rin nanang, aglalo yun to nagbasa da. Ay na. No ada ka di abroad, napinpintas ni oportunidad mo, tadagdag ka nga rin ti sweldo. Kaya iso nga agan anad kung kanto sa di anak ko. Adayo kami nga pamilyam. Ang makigayim ka kadagiti padam nga Pilipino sadya uray taadot Pilipino sadya Singapore. Wen nanang. Kat sapay kumaata nasingpot nasaya at ti amaw. Sapay kumananang.
ken kang runaan na ti amin anak ko. Di mo liplipatan ti Diyos. Wen nanang. Ken kanayon ka nga tumawag. Tawagan makanayon di kiti anak mo. Wen nanang. Isot pagsayatan na. Agpakabitak to iti wifi dito ibalay. Tapno kanayon ko ang matawagan dagiti agama. Ay, nasayaat no kasta anak ko. Ala. Amok nga narigat para king katimaya dayo. Kastamot kada kami nga panawam dito Pilipinas. Nang runa dagiti apukok. Nga naruamdan nga daka iti sibay da. Ang maawatan dan tulat ta anak ko. Aglalo into no ipaw-paw itam idan nga agkaama. Nga magatang dan to dagiti kayat da nga gatangan. Dati pa nagadaldala unit ni kang runaan nga pampanunutik nanang. Ayun austo ka anak ko. Agurnong ka para iti panagadal to dagiti anak yaw. Agurnong ka para iti masakbayan da. Uwen nanang. Dati tala unit iti rason no apay nga agabrudak. Ala, saan mo pakadanagan dagiti apukog. Saan ko nga baybay an ida anak ko. Agyaman ak no kasta, nanang. Agyaman ak kada kayo. Naglibakak kininanang kasinyong. Saan ko ngayon baga nga adda kondisyon mi kanimaki tapno palubusan nak nga agabrod. Ngamin ko nak siguro saan ang tumitin nga maipilit pa dati kondisyon mi no adakto ni Sadyay, no adakto ni Singapore. Ngamin kasi nyong sigurado nga saan na kayat kan saan nga umanugot ni nanang nga ada kondisyon ti asawak tapno palubusan na nga agabrod. Ti ngamin kondisyon na tapno no palubusan na ket pangpadasak laeng. Pangpadasan milay nga agasawa nga agin na dayo. Taiti ka nito nga marikna ni Maki nga marigata ni Suna. Maikawa isuna ken mailiw launa isuna. Ket no kulbagana nga agawidak. No pagawiden nak. Ket agawidak adagos. Wen kasi nyong imanugutak iti dahi nga kondisyon di asawak tapno laeng palubusan nak. Ngayon ninamnamak idi nga iti kaaddak to iti abroad nga kanayon naktumeten binulan naktumeten nga agpaw iti asawak bareng no di nanton mapanunot pa nga pagawiden nak no maikawa isuna. Angem nagbidutak kasi nyong padandanagan nak idin ang mga no pagawiden nak gaputan na gado na reklamo na tunggal tawagak isuna. Ibaga na nga di na maanusan ni kiti ubing. Agreklamo unay ta mailiw ka no iti lutok nga sidaan. Kang runaan na kasinyong kailiw na kano nga kaidana. Naruam ngamin nga daka kaidana. Idi agmakatawen ko pa'y laeng dito yung Singapore. Tinawagak nakigtutak idi ta ibaga na nga. Basta, agawid kan kunak, agawid kan. Ha? Maki. Awan ba'y makatawen ko dito yung Singapore pagawidin na kon. Dahil tamit ti kondisyon ta saan ka di. Ilik kang kati pawayway mo. Oh. Angim, amumit nga, saan nga basta, agawid ka. Kunak idi, nanudyak maanusan dagiti anak ta. Nudyak maanusan ti kinaadayon, ti kinaawan mo ditoy. Kat pagawidin ka, agawid ka nga agawid. Uwin ko nam, imbanugot ka, tapno palubusan ka nga agabrod. Uwin nangim, itapay ta, may, kanayon na kagpawit, awan ti anyaman na kanyak, di kita papawit mo. Mabalin mat nga kitain dito, di kita. Uwi na nga, awan ti ado nga sao.
Agawid ka nga agawid ko nak. Tanong saan? Tanong saan na niya? Saan ka nga agawid? Awan kamton nga agama nga sangpetam. Anya? Ibagbagakin ka. Maricel, budi ka agawid. Iadayok dagiti anak ko king ka. Ha? Iliming ko idaking ka. Anya tikit mo nga sawen? Maki, basta, tandaan ang tisaok. Hindi ka pala agawid. Awan ton ti makitam nga anak mo. Diyos ko. Awan tinaaramidak ka sinyong no digat in-break ko ti contract ko. Gabuta, madanagan naklaunay ang mga nipepaiso ni Maki ti pangtana. Ngano jak agawi dadagos ket iya dayuna ken ilimeng na kanyak dagiti anak mi. Ang pinalabas ko pelaeng ti 2 bulan. Ngamin ket nagsapul pay ti amok iti kasukat ko. Madanagan nak idikasin yung taure jay 2 bulan nga pawayway nga imbagak nga dinawat ko kaya di makikit di kagura na pay. Saan ka nun na makaanos? Akit awan ti mabaling ko Nasken nga i-turn over ko pa iti trabaho iti kasukat ko. Ket sumagba man nga aldaw sakbay iti panagawid ko kasin yung jak makontak ti asawak. Kastaon ay tinervyos ko amang inya dayo na nga agpaison dagiti anak mi. Niyam na bang aranak, idi tamasang petak ni nanang kanda dagiti 2 nga anak ko iti balay mi. Angin pinasabtan nak adagos ni nanang idi adan gundaway mi nga makapagsarita kami nga saan nga mangeg dagiti anak ko. Nagtanga ka nga talaga, nanang. Apay nga nga tinungtungpal mo data asawam. Madanagan ang karod nanang ta. Ibaga naman nga yadayo na kin ilimeng na digiti anak mi. No sa anak nga agawid nga dagos. Ay tanga, duldog. Agpadpada kay nga duldog iti asawam. Kagkaputi yung baganan na mati ka matan. Apay palubos ko kumadita oy. Jakto pa pulis, jakto pa balod, nakastad arabidin na. Nanang, asensya kayo. Nakatangtanga ka nga talaga, Maricel. Ada ka niti abroad. In-break mo ti contract mo. Gapulain iti asawa. Siguro akat mailiw king ka. Una sikat mailiw king ko ana. Nga ta. Siguro akat makaramraman ng kamot manin nanang. Saan? Saan nga pud no dayta? Saan nga pud no dayta? Etakit yun unahay tagatelyaw. Nanang. Jakla kaya't ngamin nga may adayo di kita anak ko. Imaya tayo. Di kita panunuti makat agpadpada kay nga ang-ang. Agkaardong-ardang kay nga agasawa. Nanang. Ayang ngorti asawa mita. Awan adaman siguro iti sa bali nga balay. Anya? Apay diwa mo? Ti anya nanang. Anya ti jakam mo. Kita adag warwaras dito nga da sa bali nga sang-sangpitan ti asawam. Anya? Saan nga po doon tayo tananang? Saan nga maaramid kanyak ni Maki? Ti magbagata. Ay nga aya. Akit isiguro di nag-abroad kan. Akit nagbaliw ti asawa maun. Among ka di papapanan na no kwa. Among ka di akanayon ti no sa dino ti ayan sa. Saan nga rin nanang ta? Kanayon nakmet nga busy ti trabaho. Isong nga rin di ko nakanak ko. Kas kumaita. Nakasapsapa nga rimwar itay. Amuna pa'y nga sumangpet ka. Ang anyat inaramid na. Nagpukaw. Aging ka itawan pa'y. Sa dino ti amu yung napanan na nanang. Ay diya ka mo Ang kagdamag iti partidos na baka muda. No siya, awan ti amok, awan ti bibiyang ko. Tinasisita kanyak, digiti apu ko. Isu dalan ikas kasaw.
Ay, nakatangtang kan tumot ngamin. Nagsaya at titrabaho sa Singapore. Nag-awawid kakit din, taga. Ni, takagaya men. Ha? Amomit nga itatatsangpit ko saan ka di? Kung gayam. Nagapamaki. Dita lang. Anya nga dita lang. Basta dita lang. Papanam. Kit inak maturugin Di nak man la iliwin. Namnamahit nga arakupin nak. Itata nakaawid akon. Ay. Mukhang gayam. Kasla saan ka nga naragsak nga si Mang Petak? Kasano nga naragsak? Idi palaeng nga imbagak ken nga gawid kan. Ano tapa anat nga pasamak. Anat inaramid mo. Inuray mo palaeng kalpasan ti 2 bulan. Kit imbagak met king ka maki. Nga kasapulan nga aguray ak pwede kasukat ko. Ti ko nam kit di akat na pride ka met. Nasaan ka nga agtong paladagos ti kayat ko. Tati kayat mo nga parwa rin. Kit sikat ti matungpal. Anya? Saan kasta, Maki? Anya klase nga palagpanpanunod ti daking ka? Napanugak. Awan timod ko nga makisarita king ka. Siguro akit pudno ti agwarwaras nga damag. Ha? Siguro, naggapo ka iti babaim. Ilada. Sino mo tinangibaga kin kaninanang mo? Matmati kan tumot kininanang mo. Puro marites tumot kami, di ka takatong-tong-tong na, di tarawar. Saan nga mangrugi ti kasta? Nga damag no awan ti kinapudno na, Maki. Isong ibagam lang kanya akong. Gapo ka dita sa anak nga nakaawid na dagos. Kat nagbabae kan? Ha? Ipudnom lang kanya akong ta. Agsubli ak nga agsubli. Ije abroad. Ladak. Makaturog akong kunak. Oh my God, agsarita tang nasayaan. Makaturog akon. Ibatan na. Maki, ang aasim ko, ma. Ang aasim ko, ma. Nagawid ak dito'y. Uring saan pa nga nalapas ti kontrata. Gabuking ka. Gaputa jacket. Mapukaw kay nga agama kanya. Nauray no inong tanak ni nanang. Mas kastoy ti masangpetak. Ha? Ada babae mo nawan. Ada babae ka di. Ada ka di babae, Maki. Awang kunakmat. Kitakman. Anya? Kitakman. Ti Anya. Kitakman. Ay, nga abi. Ay, kitakman. Ha? Ay, nagkiskis ka. Kitabi ko man nagkiskisak. Kunaking kayo, di nga di ka agkiskis sa abayat nga daag ti abroad. Ilada. Nasakit nga rod. Agpungot. Saan ko gati nga kiskisanan? Winin ko naking kaidi nga, nakiskisan man, ibagam kanya. Taday tamat ti kondisyon ko king kaidi. Dalakit di babae, Maki. Tilada ka, turugang ka malaangin. Mas daawak idikasin yung takabigatan na nagpukaw manen ti asawa ket nagmalmalem nga awan iti balay mi. Nga imbes ko nga iliwen na gaputa nabayag nga di kami nagkita. Agim saan? Iso nga pudno lakit di ti madamdamag ko nga adan sa bali a babae ti asawag. Ket bayat
Ti kaadak dito'y Pilipinas. Nariknak ti panaglami ismi nga agasawa. Sipod ididimtengak. Saan kami nga nagkakaida? No di kadagiti anak mi ti kinaidak. Nakasla okay lang ken kuana. Na-delay lang ti 2 bulan ti panagawid ko. Kiniskisan nan. Ket di na ko nauray pa. Pinatugawan nan ti sabali nga upa. At sabali nga upa nga mangtugtugaw ti kiti itlog na. Tingkalikagom ko kasinyong ti makasubli iti abroad. Nagpatulong ak. Gapot kinasaya ti dati nga amok. Inawat nakmanen. Inlakad ko dagiti papel ko kasinyong. Sigurado ka anak ko? Uwen nanang. Kasano nga ron ti asawam? Asawadan ko naman nanang. Yun matkid di ah. Napakikit kita yung nagkita anak ko nanang. Malawan, awan mo tinamnamaan kan iti amada. Andamot nga adda iti sabali nga babae na. Ngayon tayo ikaso na kumadigiti anak yaw. Talaga nga kasi isunan nanang. Awan nga talaga ti alos na iti ubing. Ay, anya nga raw, awan ti plano nga mangidarom king kuana ken ti kabit na. Saanin nanang? Dak kaya tiriri. Ipamay sa akong dagiti anak ko. Okay laking ka. Nga dan sa balin nga manok, upa nga manok, nga mangtugtugaw ti itlog ta asawam. Ay, nagsangit ka mo. Napan niyo pala yung palagip namin, nanang. Ay, pasensya ka na, anak ko. Mas, isumot kidit ka sa sayaatan, datang yung inaramid mo. Ipamay-samon, dagiti apo ko. Saan mo nga pakadanagan ida? Tinasisita. May ipaayam ida, itinapintas nga biyagda. Bay am ti asawa mo. Bay amon nga ukupanti sa bal. Ay, sorry. Ay, so, ipalagip kumot man. Ala nga ron, anak ko, agan anad ka sa jay, ah. Akay, saan ka to nagaw-awit, ah? Amang ano, makisinubyanan ka. Sakit ibaga na nga, agawit ka. Saan to, nanang? Saan to? Akit nasaya at ano na amiris mo dahil ta, anak ko. Ala nga ron, agan anad ka. Nakasubliag metlaeng iti Singapore. Kaasi na po Diyos kasin yung kita medyo makamove on akmeten. No payadalata dagiti rabii nga jak matered tirik na ket agarubos dagiti luwak. Tunggal malagip ko dagiti nararagsak nga kanituming agasawa. No malagip ko aglalo no adagi share ti Facebook. Makita nga nakaswiswit nakalalailo nga agasawa. Aglalo idi diti aguso digiti ag viral digiti agnobyo no agasawa nga subsubwan at asawa na bakbaklayan na saksakruyan at asawa na ure sa dinot papananda. At dapat diti agsipilyuda nga duha ag-share da pa iti pagmulumog da nga danom. Kat malagip ko ti asawa. Kasi kami kumamit. Kasi kami idisak bayak nga nag-abroad. Ngano kanin kanikmet. Ngem no busy ako niti trabaho ket maniliwliwag kumetlaeng. Aglalo no ti madamat buyak ti wenno madamat dengen ko iti drama yo ti programa yo kini papa ni dadim. Supay ama maliplipatak mo ti problema no kwa kasinyong kasta unay mo ti elek ko tunggalag pakpakatawa ka ket kas lang
makatulong kanyak dito nga programa yo tapno no maka-move on nga nadardaras. Nga panagkunak idin ka sinyong kat mapanen, mapansadyayen, maka-move on ako. Ang imkalpasan lang di sumagmamano abulan. Kalpasan lang di sumagmamano abulan idita umawag kanyak ni nanang. Anya ti kunayo nanang? Anya ti raramitin ni Maki dita balay? Kaya't nakakano nga kasarita anak ka. Anya? Maricel, bakit? Anya ti kaadam dita, Maki? Kaya't kung nagsubli ka na kayo, may iliwakon ka na kita anak ta. Anya? Kalpasan tinaramid mo? Basta-basta latang nagsubli ka? Pasensya kan, bakit? Nauniris ko tidak kalabidot ko. Iso nga, awaten na kumamanin, itibiyag yung agiina. Kantandaan nam, datatiligal nga agasawa. Iso nga rumbing na laing nga ornusen tati pamilya ta. Agsubli akong dito eh. Ken saan ka madanagan? Saan ka nga pagawiden pa eh? Basta medlata nga nagdesisyon kan? Kunamlano, sigurado kan nga manugot at nagsubli ka pa kada kami? Agad, rumbeng na laing nga awaten nak. Nukunam nga pampanunutem ti masakbayan di kiti anak ta. Rumbeng na laing nga awaten nak. Tapno na adamat madakkilan di kiti anak ta nga amada. Kaya't mo nga rod, nga awan ti amada nga madakkilan da. Nagkapal tarupan. Ano? Nagkapal tarupam ko na, nagbingbing tarupam, nagpuskol tarupam. Ha, Maricel. Apiti kunam, kas idi dati, ha? Sa anak nga kasi din. Ano tikad mo kasawan? Sa anak nga kas idin nga mauto-utom. Saan nga gapot na dakkel takukuam? Ano? Saan nga gapot na maparparagsak nak idi? Mauto-uto naklatan. Kalpasan nga pinatugawam ti sa bali nga upa na kita itlog mo. Pakawanin na ko Maricel. Nasulisog ak laeng. Sulisog tarupa Kunamkid di ka talagang kasaan nga napudnot pa nagayat mo kanya. Kada kami nga agina. Oraan niya tiraramidem. Agsubli ak agsubli. Agyanak dito yan. Aywanak na kita anak ta. Saan na mamalin? Agawid ka. Pumanaw ka dita. Ipapulis ka. Api ko may papulis tak. Awan di madingan aramidek. Ano nga awan? Ha? Nakikabit ka. Iso nga mabalin ka nga may balod. Makaamu ka no pabalod nak. Basta dito yak. Agsubli ak kada kayon. Saan ko nakmitking ka? Umanaw ka dito balay mi. Di ka na mabain? Ha? Kasalitak ba ni nanang? Ang anak ka. Ay pagtaltalawag ba't di dapat kayat? Amangan no kaguradak nagiti apu ka. No? Saan na bali nanang? Talaga nga papulis ko dahita no di pala pumanaw ita. Dahita ti bagayo king kuana. Ano kaya tan makisarita kanyak? Siyak na mismo tawagan na. Nasaan nga mapandita balay? Alawin nga ron anak ko. Kasi ito't aramida ka ron. Nasayaat mo. Na nakaamiris ka. Tatinam na maik itay manan nga isungbat mo katuan. Hanya ti kay Diyos sa nanang. Tabo ka kat agpakatanga ka manain. Agpakaduldog ka manain. Nga awatin man ta asawa mo kalpasan tiya. Amin nga naramid na. Saan ang nanang? Saan ako nakasiding nga duldog, nga tanga, na nagpakatanga aking kuhana. Wala, nasaya at ano kasta. Alagarot, agad-anad ka dito anak ka. Naalamat lang ni Maki tinagbuteng kasi yung idita talagang
mangayabak ti pulis nga talagan. Kat kulkulitin nak aging gaita iti cellphone, iti Facebook, kanayin nak ngay message, paspasagidan nak pay. Atong galag post, adala tapasagid na kanya. Nga, kasla kon konsensyain nak. Kaslang, anat na ganan? Kasla siyak kanupay, ti nagpabayan. Siyak kanupay, ti di mangayat, nga mabuo ti pamilyami. Nga papaidamak ka no dagiti anak mi ama adda-anda iti ama nga mariknada ti pateg ti panagayat ti maysa nga ama kadakwada. Idinto nga no idi na ornos met ti pamilyami. Di na mo't imparparik na kadakwada ti ayat na nga akas ama. Sakit ita. Nga ipaspasagid na nga ore kasano kaadot effort na sakripisyo na maornos laeng dati pamilyami kat kaslang useless ka no dagijay na effort na tapno no makasubli isu na iti pamilyami. Dahito ita ti problema kasin yung kastaunay ti kulit ti asawa kat maistresa ka kanayon nga paspasagid ti araramiden na iti Facebook. Nga kaslang konsensyaen na, akas lang ipampamarang na kadagiti friends mi, kadagiti partidos mi, nga siyak natangken kano ti puso. Nga siyak kano ti saan nga mangayat nga maurnos ti pamilyami. Nga siyak batten ti parparwaren na, nga natangken ti puso na. Kita man ay baliktadin na. Nga isuna ka no ti agef effort tapno lang makasubli isuna iti pamilyami. Angin di baga na useless kan digiti effort na. Yapo ayan. Konsinti durmot ni nanang ko kanya. Awan, usto laing dayta anak ko. Saan nga uso tatta daytan. Ay, naya. Anandum ti kompleto nga pamilya no sakit ti ulo mo ti asawam. Uwan nanang, iso nga uston inaramid mo anak ko, ipatangkin mo. Maawatan tumitla dagiti anak yo. Dagiti anak mo no apay nga di mo inawat ti amadan. Uwan nga rod nanang, iso nga itultuloy bulat ta. Amangan no, daman di masarsaritan ang kat. Maalukoy nanto mantirik na saanin nanang. Uray no anyapitan aramiden na. Uray no aglabos iti sangwanam. Into no agawid ka. Uray nanang. Awan ti anyaman na kanya kung uray no aglabos iso na iti sangwanang. Jak to pa'y panpansinin di kiti agwarang-warang dito nga. Anya. Awan nanang. Basta di kiti kay warang nga video iti messenger. Alakarod anak ko. Dahil ito ita ti problema kasi nyong kasanong agtal na ti asawa. Ibagak pa'y kengkwanan nga palubusan kan uri manot babaim. Nga into no adanto dakkel nga urnong ko uri sakto pagidit agastos para iti pa nakawaswas ti kasarmin. Angin ipilit na natatagsubli. Siguro akit marik na nang aminen nga agrigat isuna. Ket siya, gabot ta tuloy-tuloy ti kinaanos ko, tuloy-tuloy ti sakripisyong diti abroad. Ket inot met nga dimuras ti biyag mi. Inot met nga napapintas ko ti family house mi. Kasta ori ti ragsak ni nanang, idi maigatangak ti flat screen TV nga pagbuyanay ti paborito na nga telenovela. Dagiti anak ko ket maigatangak met kadagiti badagiti baro nga gamit da, arwaten da, ay ayam da. Kaya kangrunan ti amin kasinyong kat addan maururnong ko para iti masakbayan dagiti anak ko. Dahil nga ron ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag nga inburay kada kayo kat sabi ko mata adda makaited tinapinta sa balakad kanyak no kasano
nga agtalnan ti biyag mi nga giina nga sardengan na kami detoy buong ti ulo nga asawa. And yun akong tiagyaman kadagiti makaited ti balakad kanagyaman akmet ken kakasin yung ti anos mo nga nangurnos nang ibasa ken nang idrama toy pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sapay kuma addamet na ibati nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y mariribukan unay Maricel, iti Singapore. Thank you so much Maricel. Ti panangibure mo kada kami to'y pakasaritaan ti parikot mo iti biyag nga nukasano nga idi ket nauto-uto na ka iti awanan arapap nga asawam ang imita nagbalbaliw kan addan ti bukod mo nga paninindigan ada bukod mo kapanunutan ket data ket tiya mangipaay tinaranya ga masagbayan para ket kiti anak yo imbag ta naawat mon nga ure no awan ti dakis nga asawam ket kaya yo agbiag nga pamilya. Alright, thank you met kadigiti naruway nga nagbuya digiti